Mienh muoz doic duqv buangh loh. Yiem naaiv mienh gox mienh nyei wuov guanh, zorqv yietv caux zunv mienh muoz doic, ih zanc mbuo nyanc bingo. Naaiv mbuo nyanc bingo. Naaiv. Mbuo hnangv daaih heuc aqv, yie mbuo naaiv ninh heuc haaix nyungc mbuo naaiv maaih haaix nyungc mbuo zorqv naaiv hietv haaix nyungc mienh muoz doic naaiv. I-30 naaiv. Nyei aav lamh loh, nyei naaiv, naaiv hietv naaiv B naaiv, BX naaiv. Ih zanc mbuo nyanc bingo. Naaiv nyanc a'nziaauc mienh muoz doic aqv. Hnangv nor. O, naaiv horpc yie mingh loh, naaiv dinh hnoi daaih loh. I-23. Weic, wuov faaux mienh zoux zengc camv oc. Nyei nor fatv haic lorz mienh muoz doic caux jienv mingh gaax dangh yie mbuo nyanc gau bingo haaix nor. Yie mangc gaax haaix dauh gauh fatv jiex oc, yie gan jienv mbuo mingh oc. Mangc gaax dauh nyei zengc mbu'ziex. Dauh nyei zoux zengc camv nyei oc. Yie mangc gaax deix nyei. Mangc gaax deix nyei haaix dauh gauh fatv. O, zoux se go. B6. O, heuc norm duqv duqv oc. Aav lamh aqv, naaiv heuc nduov B5. B5 duqv loh. Maaih bingo nyei aqv. Haaix dauh duqv bingo? Haiz mv deix ni. Haiz mangc gaax bingo naaiv nor. Ninh bingo oc, mienh muoz doic, bingo naaiv nor mingh zaqc mv bung. Cie faaux cie njiec duqv, oix zuqc mbaih jienv mingh. Naaiv lorngx dorngx hnangv. Mv daaih duqv bingo yaac. Naaiv mangc gaax mv bung nor. O, daaih duqv nyei naaiv, mbu'ndongx nor, naaiv zuov bun mbuo naaiv deix nor ni. Deix i dauh duqv nyei oc. Ni, duqv norm nor naaiv free hnangv. Mv zuqc mangc gaax hingh nyei mienh duqv haaix nyungc. Hingh naaic duqv buo norm dorngh. Ni hingh nyei, naaiv hingh nyei, ndau wuov zingh nyei dongh naaiv oc, mienh muoz doic naaiv. Hingh nyei duqv buo norm. Naaiv mienh gox mienh nyei, nyei a'nziaauc nyei, a'nziaauc jauv. Mv hingh nor mv duqv nyanc, hingh nor mangc hnangv. Caux jienv mingh oc, dangh mangc gaax ninh mbuo aengx nyanc haaix nyungc oc, aengx nyanc jienv mingh oc. Mangc gaax norm dieh nyei haaix dauh nyei nitv fatv jiex. O, wuov dauh, haiz wuov dauh zengc haaix nor, wuov dauh zengc. O, zengc nor. Caa norm. Mangc gaax ndiev bung deix nyei haaix dauh gauh fatv mangc gaax. O, mv dauh nyei mangc fatv haic loh. Heuc N, o, heuc I, 20 nor duqv mingh loh. Mangc gaax, mangc gaax maaih mbu'ziex dauh fatv. O, mv dauh nyei zengc go deix nyei, mv baac dangh duqv lorqc. Mangc gaax, mangc gaax norm. Mangc gaax, mangc gaax mv deix. O, mv deix mv baac se maaih go deix nyei. Dangh duqv. Mangc gaax mv deix nyei. O, mv gaengh duqv. Dongh dauh aqv. Mienh naaiv. O, hnangv naaiv laengz zingh mangc oc. Laengz zingh mangc. Nyanc jienv mingh. O, laengz zingh duqv buangh. Mangc gaax. Dongh dauh naaiv heuc jienv mingh. Heuc gorngv buatc mbuo maaih yiem mbuo naaiv nor mbuo zuotc lorngx aqv. Zorqv ga'naaiv lorngx jienv. N32 nor. Mv dauh nyei, o, mv dauh nyei caa yietc norm hnangv. Njiec naaiv 47 nor duqv aqv. Mv deix yaac caa norm, mv deix caa norm hnangv, hnangv nor faaux yaac caa norm. Bingo nyei nor. Mangc gaax, mangc gaax bingo. Mangc gaax bingo mienh hnangv. Bingo mienh naaiv oc. Yie gorngv waac zoux nyei, meih mbuo mv heuc hnyouv oc. Naaiv bingo, bingo nyei mienh hnangv naaiv. Nor jiex naaiv bingo, naaiv bingo, naaiv bingo, bingo mienh dongh naaiv. Meih mbuo, Haaix dauh? Jangv. Mangc aqv lorqc. Mv jangx. Ni bingo aqv, bingo liuz, bingo mienh aeqv, duqv dorngh daaih naaiv. Buo norm naaiv maiv zungh hec sic, ga'naaiv buo norm naaiv mangc maah. Aeqv, buo norm ngorc ngorc lorngx gaengh mbuo mangc gaax naaic maah. Naaiv maiv hungh hec oc, yie mbuo mbuo oc. Aqc nyei oc. Mv deix buo norm ขนม naaiv aqc duqv bietv nyei oc. Zueiz jienv naaiv buangv dieh nzengc naaiv, maaih i dauh duqv hnangv. Wuov deix dieh norm dieh maiv dauh duqv mangc hnangv. Yie mbuo gorngv waac cou, gorngv waac jatv bun meih mbuo mienh muoz-doic mangc, caux yie mbuo jatv. Gorngv zien waac cung yaac ndau wuov maiv mbu'ziex joux oc. Yie dorh mbuo mangc dieh norm dieh. Zeiz aqv, zeiz aqv. Mangc gaax mv deix, mv deix ziouc mv gaengh haih sekv nyei, haih saan nyei niaa, mangc gaax saan naaiv, saan naaiv mbuo daaih sekv. Saan maaih nuoc naaiv heuc duqv. Haiz meih nyei maaih nyei. O, naaiv yietc dangh. O, maiv naaic dangh camv kang nyei niaa. Mv zeiz hungh hec laaix dangh duqv lorqc. Ga'yie mangc gaax mv deix. Mv deix nyei caux, o, norm aqv, lamh duqv loh naaiv. Caux norm hnangv, dangh naaiv heuc lorqc. Haiz mangc gaax dauh nyei. O, duqv ziangx, dangh duqv aqv. Mangc gaax mv deix nyei, mv deix nyei, mv deix nyei maaih fatv haic aqv. O, 63. O, bingo nyei lorqc. Mangc gaax dauh. Duqv nyei saan naaiv. Haiz saan naaiv. O, gengh duqv nyei oc. Naaiv bingo, naaiv bingo nyei mienh daaih naaiv. Maaih aqv. Mangc gaax bingo duqv, mv zeiz duqv saan aqv. Candy maaih zueiz mv deix duqv mv duqv naaic, meih ganh duqv nor meih buatc nyei naaic aqc nyei oc. Duqv bun candy. Duqv nyei aqv, bun duqv bingo nyei aqv. Bingo naaic mbuo zuqc heuc hlo nyei gaax bingo nor. O, hnangv naaic. Ok, mangc gaax jiex norm dieh mangc gaax. Mangc gaax nyei bingo. Yie naaiv mingh gormx deix nyei, haiz deix naaiv gaax haaix nor. Lomh norm zengc mbi naaiv. Mv zeiz mv haih lorqc, ninh mv heuc naaic maaih daaih maaih nyei nyungc ga'naaiv naaiv. Ok, mienh muoz-doic, bingo a'jang norm ziangx oc, ganh nyienz siang oc. Aengx dangc jienv aqv. Nyienz bingo. Ih zanc naaiv ganh jiex gorn norm bingo, a'jang norm ziangx. Ganh zoux siang oc, mienh muoz-doic. Naaiv ninh zoux daaih bun wuov mienh gox hnyouv nzuonx nyunc naaiv yiem naaiv oc. Zoux bun ninh zoux muonh zoux jatv. Muonh mienh muoz-doic mangc gaax naaiv ndutc ndutc ndiev naaiv. Yie buangh mbuo nzengc njiec naaiv mienh muoz-doic caux deix wuov buangh mbuo dieh naaiv clip. Hitv dangh gaax mbuo zuqc nyungc, yie mbuo faaux jienv mbuox ndau nyei njang hnoi yie mbuo bieqc รถบัส mingh nziaauc naaiv. Caux jienv mingh mienh muoz-doic dangh gaax yie mbuo zoux nyungc oc, norm clip buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv nyienz bingo jauv baengh orn yietc zungv oc.